Sita vit her á Tjaldingarøkinum á Summarfestivalinum, og eg fari at spyrja ein spurning. Tá eg sigi Summarfestivalurin, hvat hugsar tú so? Nógv fólk. Kim Larsen. Fisa. Tað fyrsta, sum eg hugsi um, tað er nokk camping. Gott ball. Fisa. Ball. So sigi eg bara fantastiskt. Tá eg sigi Summarfestivalurin, hvat sigur tú so? So sigi eg feria. Summar. Ja, tað er gleði og matur, sjálvandi. Tónleikur. Pylsuvogn. Fisa. Svangar. Tá eg sigi Summarfestivalurin, hvat sigur tú so? Mika! Undirlív. So sigi eg Hjá Jórunn. Cool. Eg sigi ball. Tá eg sigi Summarfestivalurin, hvat sigur tú so? So sigi eg rein høgga. Hann er skekur. Tá eg sigi Summarfestivalurin, hvat sigur tú so?